Atu bantukin Pathian bia chimphuan khawhnak caan ṭha ka hmuh khawh caah hin caan ṭha ka sersiam piaktu Pathian a min ka thangṭhat i caan a ka petu ṭuanvo ngeitu cung zong kaa lawm. Cun Pathian bia ngaih dingin timhtuahnak a rak ngeitu dawtmi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cung zong kaa lawm ti kha chim ta hmasat ka duh i hika hmun in nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih ta hmasa hna. Cathiang ka vun rel ta lai i tutan Pathian bia thazaang lakṭi ding i kai thimmi Baibal ka rak rel lai. Deuteronomy 30 dal 30 le dal hnihnak cang hranak in cang 11nak tiang ka rak rel lai. Deuteronomy cang 30 le cang hnihnak dang dal hranak. Amah nih thetse ram ah khan a char. Thetse ram thlitu a aw vungmangmi ah khan a char. A kulh a zohkhenh. A mit falai bantukin a ven. Mupi nih a bu kha a hninh i a fano kha a vun zuanhnawh hna i a thla a vun i samh i a thla cungah a fuhter i a zuanpi hna bantukin Bawipa nih khan a hruai hna. Hika te a vun char ka duh ma in cu a mit falai bantukin a ven timi he pehtlai in tutan ah hin Bawipa nih a venmi nun, Bawipa nih a venmi hna nun hi zoh ṭhan ding ah ka vun i timtuahmi a si. I Bawipa nih a kan ven, Bawipa nih a ven timi he pehtlai in Cathiang kan Baibal Cathiang ah hin ven timi biafang hi hmun 30 le hmun thum ah hmuh a si i cu chungah cun Genesis dal hnihnak cang 15 nak ah khan hmuh hmasami a si. I cu ven timi biafang hi Hebrew holh in a rami a si. Cu ven timi biafang nih a sawh duhmi cu zoh sawsawh, congh sawsawh lawng kha si loin ṭha tein conghhramh, ṭha tein zohkhenh, ṭha tein kilkawi, rawkral lo tein zohkhenh. Kapkhalei kan chim ahcun ka yuhsaih kan timi tiang khi ven timi biafang nih a sawh duhmi a si. Kan Baibal ca kan zoh tikah Bawipa nih a mi hna a vennak hna biafang hi hmun tampi ah kan hmuh. Israel mi hna zong Bawipa nih an tuanbia ah mithmuh tong in lam a hruai hna i Bawipa nih a ven hna. Atu i ka vun relmi zong ah khan Bawipa nih a mit falai bantukin a ven hna a ti. Mit falai kan timi cu cu chaklei, thlanglei, cunglei, tanglei zoh loin a laifang bakin mit ṭhep lo bakin zoh. Kapkhalei kan ti ahcun ka yuhsaih kan timi biatak tein ven zohkhenh kha a chim duhmi a si. A mi Israel mi zong Bawipa nih a mit falai bantukin a zoh hna i a ven hna. Cun Bawipa mi le fa kan timi Bawipa nih a kawh auhmi hna zong hi Bawipa nih a venmi hna Bawipa salṭha, Bawipa rianṭuantu, hruaitu zong tampi um a si. Cu chungah cun Moses nunnak zong kan zoh ahcun a chuahka in Bawipa nih a venmi, Bawipa nih a zohkhenhmi a sinak kha fiang tein kan hmuh. I Moses tuanbia cu kan theih bantukin Faro siangpahrang, Egypt siangpahrang a simi Faro nih Israel mi hna an karh thluahmah ka hmuh tikah a thin a phang i hmailei ahcun ral a thawh tikah hi hna hi kan ral lei an ṭan sual ahcun kanmah he a kan thattu an si kho ti kha a ruah caah Hebrew nu hna nih an hrinmi pa paohpaoh kha thah dingin nurse pawl kha nawl a pek hna i sihmanhsehlaw nurse pawl zong kha Bawipa a ṭihzahmi an si tikah Hebrew mi hna nih no an hrinmi pa kha an thah lo tikah zeiruang dah nan thah lo tiah a hal hna tikah Hebrew nu cu Egypt nu bantuk an si lo, an fahrin a fawi tuk i kan phanh hlan ah an rak hrin cang tiin an ti tikah cucu an lehnak a si tikah Faro siangpahrang pa nih khan zeidah tuah ṭhan tiah cun Egypt Faro nih nawl a chuahmi cu Hebrew nu nih an hrinmi pa paohpaoh cu tiva ah nan hlawt hna lai tiin order a rak chuah. Cu bantuk caan chia, cu bantuk caan ṭhalo, cu bantuk siangpahrang mi ṭhalo nawlngeihnak a rak um lio ah Moses hi a rak chuakmi a si. I Moses hi a rak chuahka ah hin a lawm ngaingai i a mui zong aa dawh, duhnung ngaingai mi a si ti si. Cu tikah a nu le a pa nih an duh tuk i hlonh ding kha an sian lo tikah thla thum chung kha an humzual. Thla thum chung an humzual hnu ah humzual awk a ṭhat ti lo caah bawm tein an tahpiak i tiva kam ah an va chiah. A unu kha an conghter. Cu tikah Faro fanu tikhol ah a rak ra i a tawinak kan chim ahcun kha bawm chung i bawhte kha a vun hmuh tikah Moses kha a ṭap ti si. A ṭah tikah Faro fanu nih a zaangfang tuk i a lak i kha tikah khan a cawngtu a unu nih a rak zuan hnawh i hi pa ca hin cawngtu sinum na duh maw tiah a vun hal tikah ka duh ko a ti i a unu lila nih khan a nu kha Moses cawngtu ah va auhpiak i Faro fanu nih hi fapa te hi rak ka cawmpiak law na cawm man kan pek lai tiin a ti i amah fa lila kha a man in a cawm. Hi zawn ah kan zoh ahcun Bawipa rianṭuannak Pathian thil ti khawhnak hi khuaruahhar ngaingai si. A ral hna lila kha amah cawmtu le amah zohkhenhtu ah Bawipa nih a hman ṭhan lila hna i a nu lila kha amah cawngtu ah Bawipa nih a hman ṭhanmi hi khuaruahhar thil a si i Moses nunnak a vengtu Bawipa a sinak kha kha zawn zongah khan fiang tein kan hmuh. I Moses ka vun ṭhan i a vun ngan deuh tikah voikhat cu a lennak ah Egypt mi pa le Hebrew mi pa a miphun hawi simi pa an velh i Egypt mi pa nih a miphun hawi pa kha a thah i vawlei ah a phummi a hmuh tikah a thinhung tuk i Egypt mi pa kha a thah ve i vawlei ah a phum. I a thaizing a va len ṭhan tikah Hebrew mi tlangval pahnih kha an rak i velhmi a hmuh tikah Moses nih zei ruang ah dah nanmah le nanmah mate cun nan um tiah a vun ti hna i Egypt mi pa na thah bantuk hin maw thah na kan duh ve an ti i kha tikah khan aw ka tuahmi hi an theih cang hi tah ti i Moses kha a tli i Midian ram ah a tli tiah Baibal ah kan hmuh. Kha Midian ram ah a tlikmi kha Faro nih thah ding a timh caah khan a tlikmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a tliknak ah khan a hmuh peng ko. Khoika hmun hmanh in zam khawh si lo. Kan biakmi kan Pathian hi a kan sertu Pathian lawng a si lo. Tahchunhnak ah atu ah kan thlaimi suimilam hi Japan nih an ser ti usih. Cu Japan nih an sermi suimilam cu a ser cu an ser thiam ko. Sihmanhsehlaw an ser dih in khoika dah um, khoika biakinn ah dah an thlai, a hau nih dah a cawk ti kha an thei kho ti lo. Cucu minung thil ser kan timi a si. A rawh tik zong an remh ṭhan kho ti lo. Sihmanhsehlaw kan biakmi Bawipa kan Pathian cu minung a kan ser tikah a ser lawng a kan ser lo. A sermi minung kha khoika dah an um, khoika dah an phanh, khoika dah an rawhral ti tiang a kan hmu khotu Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan Pathian nih Moses kha Midian ram i a zamnak hmunhma ah khan a va auh ṭhan. A miphun hna chanchuah dingah a zamnak hmunhma ah khan a va auh ṭhan. Hitin kan chim ahcun Moses hi miphun a ṭanhmi, miphun a dawtu a si ti hi a miphun hawi a ṭanhnak hna ruangah lai a nawnmi, mi a thahmi hna zong kan zoh ahcun a miphun a ṭanhnak lungput ruangah a si ti cu fiang tein a langmi a si. Bawipa nih hin a mi a hman khunmi hna, a rianṭuantu a hmanmi hna hi kan zoh hna cun miphun a dawmi, miphun a ṭanhmi hi Bawipa nih hin a hman duh deuh khun hna maw ti hi Baibal kan relnak in kan hmuh khawhmi si. I chim duhmi cu Moses cu a tlikzamnak zong ah Bawipa nih a hmuh. Bawipa nih a ven peng. A ral hna kut chung zong in a huhphenh. A mi Israel hna chanchuahtu dingah khan a auh ṭhan i Israel mi kha Egypt ram in chuahpi dingin nawl a pek. Bawipa nih a venmi a si kan ti ko na tein ni ni caan ah Bawipa nih a venmi Moses a ven kan ti ko na tein Bawipa nih a ven ruangah harnak a tong lo tinak si lo. Sungzatlaknak a tong lo tinak a si lo. Bawipa nih a ven kan ti duhmi cu harnak innak chung zongah Bawipa nih a zoh peng. Lungretheihnak tampi a tawnnak chung zongah Bawipa nih a mit falai bantukin a zoh peng ti kha Moses tuanbia kan rel ti kan hmuh khawhmi a si. Moses lawng a si lo, David nunnak zong kan zoh ahcun cucu a si. David zong hi a ngakchia tein a pa tuu a khalpiak i tukhal dirhmun in ramlak ah a riak pengmi a si. A u le lakah a hme bik si ko. Asinatein a rianṭuannak ah felfai tein pumpacawm rianṭuannak ah tukhal dirhmun tukhal rianṭuan hi minung lei kap ah nautatmi rian zong a si kho men. Sihmanhsehlaw David nih a rian ah khan ai biatak. A ṭuanmi rian ah khan felfai tein a ṭuan tikah Bawipa nih cun tuu a khalhnak hmunhma zongah khan Bawipa nih cun a hmuh khawh ko. Siangpahrang si ding chiti thuh a simi le kawh awk a simi zong hi tukhal dirhmun a sinak bakin siangpahrang dirhmun ah Bawipa nih chiti a thuhter hna i a kawh awkmi si ko. Cu pinah Goliath ral a dohnak le a teinak zong kan zoh ahcun a miphun a nehsawhtu, a zomtaihtu kha a zuamcawh ngam i hriamnam a ngei lo. Sihmanhsehlaw Goliath nangmah nih cun hriam he nam he na ka zuan hnawh. Sihmanhsehlaw keimah nih cun Bawipa Pathian min ṭhawnnak in kan zuan hnawh a ti i mi hmete a simi ṭawlṭang le chai in Goliath kha a tei ti cu David tuanbia zong kan hmuh. Cu lawng a si lo, siangpahrang dirhmun a sinak zong ah Bawipa nih umpi peng, Bawipa nih a ven peng, Bawipa nih a nun ah lam a hruai peng. David nunnak hi kan zoh ahcun a nunnak ah hin harnak tampi a tong ve, lungretheihnak tampi a tong ve. Siangpahrang dirhmun a si hnu zongah siangpahrang dirhmun a panh hnu zongah hin harnak tampi nih a nunnak ah a den. Sam hla phuahtu pa kan timi sam hla sam hla khi kan zoh ahcun a tam deuhpi cu David hla a si i cu David hla pawl khi kan zoh ahcun a tam deuh cu thlacamnak, zinglei thlacamnak, zanlei thlacamnak, teinak ca thlacamnak, hlawhtlinnak ca thlacamnak, thlacamnak lawng tein a khat. Ti duhmi cu David a nunnak ah hin zei bantuk thil a tawn zong ah hin Bawipa nih ṭhen loin a ka zohkhenh. Bawipa nih a ka ven ko. Bawipa nih ka yu a ka sei a ka kher ti a hmuh tikah hin Bawipa bochannak in rian a ṭuan tikah caan tampi harnak tong ko hmanh selaw Bawipa nih harnak chungin a chuah ṭhan peng. Bawipa nih teinak a pek ṭhan peng. Midang ral cu um rih seh, a fapa Absalom lila hmanh nih a doh i Absalom lila hmanh nih thah a zalhmi David a si. San ke i zinglei ah him ten a ka hlotertu cu Bawipa a si ee tiin Sam fung 30 le fung nga nak ah kan hmuh. Zan aa hngilh kar hmanh ah chim duhmi cu zan ka ih lio zong ah hin ka nunnak hi a dih khomi a si ti kha David nih theih. Zinglei a vun i hloh tikah him ten a ka hlohtertu cu Bawipa a si ti kha theih tikah Bawipa min a thangṭhat. Ka ti duhmi cu David nunnak zong hi Bawipa nih a venmi a si kan ti ko na tein harnak ing lo tinak si lo. Sungzatlaknak a tong lo tinak si lo. Harnak tampi nih a den ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a nunnak ah hin ka yu a saih, a ven peng, a zohkhenh peng, a conghhramh peng, rawkral lo te le kuai hmal lo tein Bawipa nih a nun a ven hi a hmuh tikah David nih fungza le fungkul le fungkhatnak ah phuahmi cu a ka huhphengtu cu i ṭhang peng ko selaw ka tlukter sawh hlah seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i aa hngelh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai. Nangmah huhphenh awkah na pawng in an um hnawh ko. Chun ah ni nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo. Bawipa nih an ven ko lai ti kha a nunnak in hla a phuahmi a si. A ka huhphengtu Bawipa hi aa hngilh bal lo. Hngilh lo tein a mit falai bantukin a ka zoh peng, a ka congh peng ti kha David nih a hngalh. Cu ruangah cun a ka huhphengtu cu i ṭhang peng ko selaw ka tlukter sawh hlah seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo ti kha amah David lila nih a phuahmi si. Nen ni caan ah Kan nunnak ah kan tonmi thil cio hi ruat u silaw Khrihfa kan si, Pathian a zummi kan si, kan biakmi Pathian cu zeizong tuah khotu Pathian a si kan ti ko na tein thla kan cam ruangah cheuhra cheukhat felte kan pek ruangah cun nitin kan nunnak ah felfai tein kan um kan ti ko bu zongah harnak kan tong lai lo tinak cu a si hrimhrim lo. Zeicahtiah cun Bawipa nih a venmi hna, Bawipa nih a kawhmi hna, a mi Israel mi an si zongah, Moses si zongah, David si zongah, a dangdang an si zongah, Bawipa nih a venmi hna, a mit falai bantukin a zohmi hna an si na tein an nunnak ah hin harnak tampi nih a den ve ko hna ti hi kan hmuh khawhmi si. Cu ruangah cun ni caan ah hin kan vawleipi zoh usih, kan Kawlrampi zoh usih, a bik in kan Laitlang dirhmun kan zoh ahcun zei bantuk harnak nih dah a kan den ti hi kan zapi te kan theih cuahmah mi si, kan theihmi si, kan tawnmi a si. Atu Hakha le bang hi khuatelei tu hi cu ai ning deuh, thinlung za dong deuh, hna ngam deuh khuatelei kan tlawn ah hin. Sihmanhsehlaw Hakha khuachung hi cu kan theih bantukin zingzan meithal thong le bom thong hi theih peng a si i thinphang thlalau in um peng a si. Pathian sin ah thla kan cam maw? Kan cam peng ko. Kan i pum maw? Kan i pum peng ko. Cheuhra cheukhat kan pe maw? Kan pek peng ko. Asinain ni chiar kan nunnak ah hin thinphang thlalaunak le lungrethei le awlokchong in kan um peng. Zumtu ram a si ko. Asinatein zumlotu nih miṭhalo nih nihin ni kan ram ah duh po in an kan lal hnawh tikah zeitluk dirhmun ah dah kan dir ti hi kan zapi te kan theihmi si. I kan inn hi keih he aa neihnak ah a si tikah a caan caan ah cun zung kan ṭum i kan thil kan i thlen hlan ah meithal phongpheng kan vun theih i kan thil hman chiah loin inntang khor kan cawhmi i thuhnak ah hin inn chung luh manh loin zung kan kainak thil thuam in inntang khor ah kan luh caan hi a um. A caan ahcun zinglei ah meeting hna kan tuah, zinglei ah dei hlan ah kan tho i pakhat khat kan tuah. Ruh lo pe meithal phongphek a puak i kan mawng marang in inntang khor ah kan luh caan um. Khat khan a si tikah a caan caan ahcun innka thang deuh an kharmi hmanh khi bawm thong ah kan ruah. Voikhat le bang cu dum ah kan pa he rian kan ṭuan i cu kan ṭuan cuahmah lio ahcun inn chungah ar a lut i ar nih khan ar rawl kha a cuk i pak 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 ti a rawl kha cuk i cucu meithal thong bak kha ka ruah ko. E kha meithal puak cang tliu si ka ti le kan pa nih a si lo ee a si lo ee a ka ti. A si ko ee cu cu ngai hmanh ka ti le pak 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 a timi cu meithal thong bak kha ka ruah ko. Kan pa nih si cun ka zoh lai a ti le inn chung a va lut le a zoh cu ar nih a rawl a rak cukmi kha si. Mah hnu lawng ahcun ar nih a rawl cukmi pei si ko cu a ti. Mah hnu lawng cun ka thinlung a dai. Ka ti duhmi cu kan sai khua kha ṭhih dih cang. Thinphang thlalau nang kan khat. Zan chiar thla kan cam ko. Kan cam ko bu zongah thinphang thlalau in kan um peng ko. Cucu a tak i kan hmuh kan tawnmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan nun a ven i zan ah kan it i meithal thawng kan theih ko bu ah bawm thawng kan theih ko bu ah zinglei ah him tein kan vun thawh khawhmi hi ruah cun Bawipa kan i lawm tuk e tiin zinglei kan vun thawh zongah hin Bawipa hi thangṭhat loin um khawh ding a si lo. Thangṭhat lo awk a ṭha lo. Bawipa sinah hin lawm bia chim lo awk ṭha lo. Nitin kan kal umnak ah cycle in motor in kan kal umnak zongah hin accident tawn khawh si. Mah i ralring ko bu zongah hin minung kan nunnak hi kanmah kut a um lo. Cycle zong in accident in thi khawh si. Motor zong accident in thi khawh si. Leng kan chuak i inn in leng kan chuak i zanlei ah him tein inn kan phanh khawhmi hna hi kan ruah ahcun aw Bawipa Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si ee tiah David nih a phuahmi hla hi kan hla a si ve ding a si. Zeicahtiah minung kan nunnak hi Bawipa kut a ummi si i Zan ah i i zinglei ah tho lo khawh si ko. Nikum kum hmasa Hakha ah kan chungkhat nuva an i ti an pa kha a rak tho i rawl chuan an nu kha tho ti lo. Zei ruang dah thawh lo ti a va zoh tikah cun an nu kha thaw a rak cat cang. Ka ti duhmi cu zan ah nuva hna ṭha tein ihṭi ko i zinglei ah thawhṭi lo khawh si ko. Kan nunnak hi kanmah ta si lo. Zinglei ah inn in chuah in zanlei ah ṭin ti lo khawh si ko. Bawipa vennak aa tel lo ahcun, Bawipa huhphenhnak aa tel lo ahcun kan nunnak hi kanmah ta a si lo. Meithal lak le bom lak zongah minung kan nunnak ahohmanh nih chim khawh si lo. Cucaah cun Israel huhphengtu cu a ngu bal lo ee, aa hngilh bal lo ee. Bawipa nih an ven ko lai ee, nang huhphen awkah na pawng in an um hnawh ko ee, tiah Sam hlaphuahtu pa nih ti bantukin nitin kan kal umnak ah, rian kan ṭuannak ah, motor kan monghnak ah, cycle kan monghnak ah, zan kan ihnak ah a kan vengtu Bawipa a si hi thei peng usilaw a kan vengtu Bawipa a um ko ti hi thei peng usilaw kan thinphan bu le kan thlalau bu zong in Bawipa hi fuh panh peng ko usih. Bawipa nih hin a mit falai bantuk in a kan zoh ve ko. A kan zoh ruangah le kan ven ruangah harnak kan ing lai lo tinak tu cu si lo. Sihmanhsehlaw kan inmi harnak chungah le kan inmi sungzatlaknak chungah hin Bawipa nih a kan ven ruangah kan him i kan dam i kan um kan kal i kan it kan zau kho ti hi philh hlah usih law a ngu bal lomi Israel huhphengtu Pathian hi kan Pathian a si ve ti theih buin hi vawlei harnak lak le ṭihphan thlalaunak lak ah hin Bawipa vennak tangah hin kar hlan khawh i zuam ko usih. A kan vengtu Bawipa hi a kan hngilh tak bal lotu Pathian a si. Israel huhphengtu Pathian hi kan Pathian a si ve ti hi tu caan ah hi Baibal in thazaang pek kan duhmi hna si. Thawngṭha hrawmmi kan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Ka lawm.